Speak or talk? Do you say I speak English or I talk English? What's the difference? Speak or talk መዓስን ኣበይን ንጥቀመሎም? Affect or effect? House or home? Are they the same or different? Street and road. Shadow or shade? Complement with E or compliment with I? እዘን ብጽምዲ ክቐርበን ዝጸንሑ ቃላት ኣዝየን ኣጋገይቲ፣ ኣብ ዘይቦታን ክንጥቀመለን ከለና ከዓ ናይ ትርጉም ብዙሕ ጌጋታት ክፈጥራ ዝኽእላ ኮይነን፣ ትርጉመን ርኢና ክንሰግሮ ጥራሕ ዘይኮነ ሎም መዓልቲ ንነፍሲ ወከፈን እኹል ኣብነታት እንዳሃብና ካልኣይ ግዜ ከም ዘየጋግያና ሙሉእ ሙሉእ ከንፈልጠንን ትኽክል ከም ንጥቀመለን ክንገብር ኢና። ስለዚ በታ ቀዳሚት ክንጅምር ኢና። Affect versus effect. Affect, effect. Affect ብ A ጀሚራ ኣላ፣ effect ብ E። Affect to influence ማለት እዩ፣ ምጽላው። Affect ንሓደ ነገር ክጸልዎ ከሎ፣ ንሓደ ነገር ለውጢ ከምጽኣሉ ከሎ። Effect ግን ሳዕቤን ባዕሉ እዩ፣ እቲ ውጽኢት እዩ፣ እቲ ሪዛልት እዩ። ሕጂ ብኸምዚ ክግለጽ ከሎ ነጺሩ ስለ ዘንጽር ብኣብነታት ንርኣዮ። Affect and effect. Affect to influence or change something. To influence or change something. For example, let's use sentence. The weather affects my mood. The weather affects my mood. ገለገለ ሰብ ምስቲ ኩነታት ናይ ኣየር ሙዱ ዝቀያየር። ሙድ ማለት ከመይ ይስምዓካ ከም ዘሎ። ኦኬ? ድብንብን እንተኢሉ ወይ ማይ ተበርቲዑ ቀጨውጨው ዝብል ሰብ ኣሎ። So the weather affects my mood. ንገለ ከዓ ኣፌክት ይገብሮ ንኸውን። ስለዚ እቲ ኩነታት ኣየር ነዚ ናተይ ኩነታት ወይ ስምዒታተይ ጸልይዎ፣ ቀይርዎ ንምባል። Alcohol affects the liver. Alcoholic drink affects the liver. ኣልኮላዊ መስተ ንጸላም ከብዲ ኣፌክት ይገብራ፣ ይጎድኣ ወይ ሕማም ከም ትገብር ገብራ ወይ የበላሽዋ ንምባል። So it affects the liver or alcoholic drink affects the liver. ካልእ ኣብነት፣ his words affected her badly. His words affected her deeply እውን ክንብል ንኽእል። ቃላቱ ኣዝዩ ጎዲእዋ ወይ ሕማቕ ከም ዝስምዓ ገይሩ። ኣፌክት ማለት ምጉዳእ እዩ፣ ዝበዝሕ ግዜ ኔጌቲቭ እዩ። His words affected her deeply. እቲ ዝተዛረቦ ሕማቕ ቃላት ንዓ ብዓሚቕ ሕማቕ ከም ዝስምዓ ገይሩ ወይ ጎዲእዋ ንምባል። ስለዚ ቨርብ እዩ። Affected the mood, affected the liver, affected the person ክጸልወካ ከሎ። ኢፌክት ግን ሳዕቤን እዩ፣ ናውን እዩ። ኢፌክት ናውን ኮይኑ ሪዛልት እዩ። ንኣብነት፣ the new law had a positive effect. The new law has a positive effect. እዚ ሓድሽ ሕጊ ጽቡቕ ወይ እወታዊ ሳዕቤን ኣለዎ። እቲ ሳዕቤን እዩ ኢፌክት። ኣፌክት ግን እቲ ኣክሽን እዩ። ካልእ ኣብነት ንርአ። Coffee has a strong effect on me. Coffee has a strong effect. ቡን ምስታይ ብዙሕ ሳዕቤን ኣለዎ ንዓይ ወይ ሳዕቤን የምጻለይ እዩ። ብኻልእ መገዲ ግን ብኣፌክት ክንጥቀመላ እንተኢና፣ coffee affected me ክንብል ንኽእል ኢና። እቲ ቡን ጸልዩኒ፣ ጸልዩኒ፣ ጸልይዎ፣ ጸልይዋ ክንብል ከለና ብኣክሽን መልክዕ ኣፌክት፣ ነቲ ሳዕቤን ክንጠቅስ ከለና ኸዓ ኢፌክት። One effect of smoking is poor health. One effect of smoking is poor health. ሓደ ሳዕቤን ናይ ምትካኽ ሽጋራ ናይ ጥዕና ምጉዳት እዩ ወይ ጥዕናኻ ምድኻሙ እዩ። Okay? ስለዚ let's think now. Let's see it in a way that you can never forget. Effect, effect ብ E ጀሚራ ኣላ። End result፣ ናይ መወዳእታ ሪዛልት ማለት እዩ። Affect ግን፣ affect action ብ A ጀሚራ ኣላ። Affect action። ስለዚ እዚአን ከዓ ንኸይንርስዓ ከም መዘከሪ ኮና ከላ ማለት እዩ። ስለዚ ፍልልይ እዚአን ኣብ ወዲና ኣለና። ምናልባት ገለ ሰንተንስ ኮምፔር ንግበር ሕጂ። Just for comparison. Smoking affected my health. Smoking affected ኣብ ናይ ቨርብ ፖዚሽን ኣላ። Affected my health. ኩሉ ሻዕ ኣፌክት ኢልና ብድሕሪኡ እቲ ኣፌክት ዝኾነ ነገር ይጥቀስ። Affected my health. My health problem is the effect of smoking. ኣብዚ ግን my health problem is the effect፣ ናይ ጥዕና ጸገመይ ሳዕቤን ናይ ሽጋራ እዩ። ስለዚ the effect ሳዕቤን። It affected me ተልና ግን ጸልዩኒ ንምባል። ክልተ ናይ መወዳእታ ኣብነት ኣለዋና። The medicine affected him. The medicine affected him. Okay? The medicine affected him. እቲ መድሃኒት ጸልይዎ። ብጽቡቕ ይኹን ብሕማቕ ኣክሽን። The effect of the medicine ተልና ግን the effect of the medicine ሳዕቤን ናይቲ መድሃኒት ማለት እዩ። ስለዚ the effect of the medicine was strong. The effect of the medicine was bad. ስለዚ ኢፌክት ሳዕቤን፣ ኣፌክት ምጽላው። two different words. Now, second, compliment with E, compliment with I. ከምዚ ኣብ ስክሪን ትሪኦ ዘለኹም፣ እታ ሓንቲ compliment LE ኣላ፣ እታ ሓንቲ ከዓ compliment LI። እዚአን እንታይ ይፍልየን? ኣዝየን ስለ ዝመሳሰላ፣ ብፍላይ ኣብ ስፐሊንግ ብጣዕሚ ስለ ዝቀራረባ፣ ኩሉ ሻዕ ተሓዊሰን ብጌጋ ዝጥቀመለን እዩ ሰብ። ስለዚ ነዚአን ነፅሪ ሕጂ። The sauce complements the dish. Complement E ዘለዋ complete። ኣብ ክንዲ compliment complete ተፅሒፍና ሕጂ E ምዃና ንፅርቲ እያ። Complete ካብኣ ትመፅእ እታ ቃል። Complement ከዓ መመላእታ ማለት እዩ። ነቲ ንሓደ ነገር ኮምፕሊት ክገብሮ ከሎ ወይ ከዓ ምስኡ ዝኸይድ፣ ምስኡ ዝሳነ ክኸውን ከሎ፣ ኦኬ፣ ጎደሎ ነይሩ፣ ሓደ ነገር ምስ ተወሰኾ ምሉእ ይገብሮ ኣሎ። Complement. The sauce complements the dish. እታ ትዳሎ ነበረት ፀብሒ፣ the sauce complements the dish. እታ ዝተወሰኸት ዝኾነት ቀመም ነቲ ዲሽ ምሉእ ከም ዝኸውን ገብሮ። Complement, complete ካብ ዝብል መፅእ። Her skills complement his experience. Her skills complement his experience. ሕጂ እሳ ስኪልስ ኣለዋ፣ እሱ ኤክስፒሪየንስ ኣለዎ። ስለዚ ተመላላይ እዩ፣ ተመላሊኡ ምሉእ ይኸውን። ኦኬ፣ her skills complements his experience. እቲ ናታ ክእለት ነቲ ናቱ ተመክሮ ተደሚሩ it makes it complete. So ምስ ኮምፕሊት ዝብል ቃል ወይ ምስ ምምላእ ዝብል ቃል ምትሓዝ ኣለዋ። ብሓደ ይኸይድ፣ ተሓዊሱ ብሓደ ምሉእ ይኸውን ንምባል እዩ። It completes it. The color complements your skin tone. That color complements your skin tone. እዚ ሓደ ጃኬት ክኸውን ይኽእል፣ ማልያ ክኸውን ይኽእል፣ ጎልፎ ክኸውን ይኽእል። The color of the jacket complements your skin tone. ምስ ናይ ቆርበት ሕብሪ ጽቡቕ ይኸይድ፣ ወይ ምስ ናይ ቆርበትካ ሕብሪ ጽቡቕ ይኸይድ። ይሳነ ማለት እዩ። ክልቲኡ ተሳንዩ ሙሉእ ይገብሮ ወይ ብሉጽ ይገብሮ ንሓደ ነገር። This is complement. Complement E complete ካብ ትብል እያ ትመጽእ ማለት እዩ። እታ ካልኣይቲ compliment LI እያ። Compliment, praise. Simply ምምስጋን ማለት እዩ፣ ወይ ምድናቕ፣ ኣድናቖትካ ምግላጽ ንሓደ ነገር። It means to say something nice about someone or something nice to someone. Okay? She gave me a compliment. She gave me a compliment ኢለስ ገለ ጽቡቕ ነገር ኢላ ማለት። Okay? For instance, your hair is nice. I like your jacket. Wow, you have a nice jacket ኢላ she complimented me እብል ማለት። ስለዚ ኮምፕሊመንት ምምስጋን ወይ ፕሬዝ ምሃብ ማለት እዩ። ምስጋና ወይ ኣድናቖት ምግላጽ። He complimented her dress. He complimented her dress. ሕጂ ናእድኡ ብዛዕባ እንታይ? ብዛዕባ ክዳና ማለት እዩ። ክዳና ተድኒቑላ ወይ what a nice dress ተኢልዋ፣ he complimented her dress ንብል። ክዳና ኣድኒቑላ ወይ ናእድኡ ገሊጹ። Thank you for the compliment. ሓደ ሰብ wow, you have a nice jacket ኢልካ፣ thank you for the compliment. ነዚ ዝሃብካኒ ኣድናቖት የመስግነካ ንብሎ ማለት እዩ። ስለዚ compliment with I, to say some kind words, any kind words, nice, good, I like your jacket, I like your hair, wow, that's beautiful. Any nice words to someone is compliment. Let's see a quick comparison now. Here we have two sentences. This wine complements the meal. This wine complements the meal. ካልኣይቲ, he complimented the chef. This wine complements the meal. ኣዝዩ ጽቡቕ መግቢ ነይሩ፣ ግን ብዘይ ዝስተ ምናልባት ሙሉእ ከይከውን ይኽእል። ዋይን ምስ ተወስኾ እቲ ዋይን ምስቲ መግቢ ሙሉእ ኮይኑ ንምባል። Okay? He complimented the chef ግን ነቲ መግቢ ዝሰርሐ ሰብ፣ ነቲ ክኢላ ወይ ነቲ ኮኮ ኣመስጊንዎ፣ ኣድኒቕዎ ንምባል እዩ። Okay? Now, affect, action, effect, end result. Complement, complete, compliment, kind words ኢልና ኣለና ማለት እዩ። Let's go to the next word. Shade and shadow. Shade and shadow. እዚአን ከዓ ብዙሕ ግዜ ዝተሓወሳ ቃላት እየን። ክልቲአን ምስ ጽላል ወይ ምስ ጽላል ዝተኣሳሰራ ኮይነን፣ ግን ሸይድ ክበሃል ከሎ ካብ ናይ ጸሓይ ቀጥታ ምርካብ ነጻ ዝኾነ ወይ ብኦም ተልዩ ብልዕሌኻ ወይ ዝኾነ መኸልከል ተልዩ ቀጥታ ናይ ጸሓይ ብርሃን ወይ ጨረር ዘይረኽቦ ማለት እዩ ጽላል። ኦኬ? ሻዶው ግን ብናይ ጽላል መልክዕ ዝተሰርሐ ቅርጺ ናይ ሓደ ነገር እዩ። ኦኬ? ስለዚ ሸይድ cool, dark area protected from the sun directly. Usually comfortable and intentional, something comfortable. Okay? ጸሓይ ክወቕዓካ ጸኒሑ እንተ ኣብ ኦም ኣብ ዘሎ ካብታ ትሕቲ ኣጽሊልካ ደስ ይብለካ፣ ዛሕሊ ይስምዓካ። Okay? I am under the shade ትብል። ሻዶው ግን ቅርጺ እዩ። Clearly. ሕጂ በተን ኤግዛምፕል ናይ ሸይድ ንጀምር። We sat in the shade of a tree. We sat in the shade of a tree. ኣብ ትሕቲ ጽላል ናይ ኦም ኮፍ ኢልና። It's very hot. Let's find some shade. It's very hot. Let's find some shade. ጸሓይ ኮይኑ ገለ ጽላል ንርከብ። ትሕቲ ኦም ይኹን ትሕቲ ዝኾነ ነገር ጥራሕ ካብ ቀጥታ ጸሓይ ምህራም ዘድሕነና ነገር መከላኸሊ ማለት እዩ። This umbrella gives good shade, or this umbrella is big, it gives good shade ክንብል ንኽእል። Shadow ቅርጺ፣ ቅርጺ ናይ ሓደ ነገር። A dark shape made when something blocks the sun. እንተ ደኣ ጸሓይ ብድሕሪ ኣላ ዎክ እንዳገበርኩ ኣብ ጽላሎተይ ኣብ ቅድሚ እየ። ስለዚ ጽላልን ጽላሎትን ማለት እዩ። ጽላሎት ክንከልና ቅርጺ እዩ። ናተይ ጽላሎት ኮይኑ ልክዕ ናተይ ቅርጺ ዘለዎ መጽሓፍ እዩ ዘለኹ ነቲ መጽሓፍ ዝመስል ርቡዕ ኩርናዕ ኣብ ባይታ ንሪኦ ጽላሎት ንብሎ። ኦኬ፣ ነቲ ናይ ጸሓይ ዳይሬክት ምስ ከወሎ እታ ናታ ቅርጺ ጥራሕ ክትረአ ከላ ማለት እዩ። Let's see some examples. Okay. I saw my shadow on the wall. I saw my shadow on the wall. እንተ ደኣ ብርሃን ብድሕሪ ኣሎ ኣብ ቅድሜካ መንደቕ ናተይ ጽላሎት ኣብቲ መንደቕ ረአ ልክዕ ብናተይ ቅርጺ ማለት እዩ። I saw my shadow, not my shade, my shadow on the wall. The dog followed its shadow. The dog followed its shadow. ነቲ ከልቢ እንተ ደኣ ብድሕሪኡ ኣላ ጸሓይ ጽላሎቱ ቀቅድሚኡ ዝኸይድ። Okay? The dog followed its shadow. The tree made a long shadow at sunset. The tree made a long shadow at sunset. Sunset ጸሓይ ዓራርቦ እዩ። ጸሓይ ዓራርቦ ኣዝያ ወሪዳ ስለ ዘላ እታ ጸሓይ እቲ ናትካ ሻዶው ወይ ቅርጺ ናይ ኣካላትካ ኣብ ሻዶው ከዓ ኣዝዩ ነዊሕ። ስለዚ the tree made a long shadow. እንተ ደኣ ኣብ ልዕሊ ሃላ ሓጻር ትኾን ናትካ ሻዶው። ድሕሪ ሓንቲ ኣዝያ ነዊሕ ኣለኻ ነዊሕ ሻዶው ሕጂ እቲ ቅርጺ እዩ ማለት እዩ ሓፈሽኡ። Okay, key difference, shade, place. Cool place. Shadow, shape. Is the difference. ስለዚ እዘን ሎም ዝረኣናየን ሰለስተ ፔርስ ብዘየዳግም ኩሉ ግዜ ብትኽክል ክንጥቀመለን ትኽክል ትረድያና ምዃና ተስፋ ገብር። ከምዚ ዝተፈላለየ ወይ ኣዝዩ ብዙሕ ኣጋጋይ ዝኾነ ተመሳሳሊ ወይ ብስፐሊንግ ዝመሳሰል ወይ ብኣዳምፁ ዝመሳሰል ወይ ኣብ ትርጉም እውን ሓደ ዝመስል ግን ፍልልይ ዘለዎ ብብዝሒ ንርኢና። ካልእ ተመሳሳሊ ሒዘ ስጋ ዝመፅእ። Have a nice time.